Dwi'n cadeirydd Pwyllgor Gwaith Eisteddfod yr Urdd yn 2016 sy'n dod i Sir y Fflint, ac o'n i eisiau codi ymwybyddiaeth bod y Eisteddfod yn dod a hefyd i godi pres ar gyfer Eisteddfod yr Wyl. Ac o'n i'n meddwl be allai wneud sydd yn wahanol, dweud y gwir, a dwi ddim yn meddwl bod cadeirydd Pwyllgor Gwaith wedi gwneud y fath beth o'r blaen, so dwi'n bwriadu nofio y 2.5 milltir o Gwersyll yr Urdd i Eisteddfod yr Urdd. A flwyddyn nesaf dwi'n gobeithio reidio, seiclo i lawr o Fflint i Caerffili ar y beic, a wedyn yn y trydydd flwyddyn pan mae'r Eisteddfod yn dod i Fflint, byddai'n rhedeg o wrach wyddglygu Fflint. Dyna'r bwriad. Tywydd ddim yn edrych yn rhy gynnes heddiw. Na. Da chi'n poeni fod y llyn chydig bach yn oer i chi'n nofio. Mae'r llyn yn oer. Mae gen i fi teclyn mesur tymherydd a mae rhyw 11 gradd ar hyn o bryd sydd yn oer iawn deud y gwir. Ond ta waith fydd hwnna'n rhywbeth sy'n gwneud fi'n nofio'n gynt wrach gael allan o'r dŵr. Wel, dwi wedi gwneud triathlons a dwi'n ddigon hapus ar y beic ac yn nofio. Mae rhaid i fi ddeud, mae rhaid i fi ymarfer rhedeg cyn 2016. Wel, os ydych chi'n gweld bwystfil yn Llyntegid heddiw, cofiwch roi gwybod i ni. Ie, mi na i. Os dwi'n gweld hwnna, fydda i'n gallu codi llawer mwy o bres, dwi'n siŵr, nag dwi wedi wneud yn barod. So, diolch i bawb sydd yn cefnogi. Wel, pob lwc i chi heddiw. Diolch yn fawr iawn. Diolch.